to kam sat lo tadi to pien ma ja Kuki kulai paibasingna mihathina hatkraba naga taruki achumba wild fangalu haiduna Imphal West District ki manung chanba Kanglatongbi da naga amadi maitei singna khongjang changshin kre khongjang loi tararom yauna security personnel sing asok apan nangle khongjang asigi matangda impact news tagi akhanaba pautam mama Hojik ehakna laiba mafam ase koi Imphal West District ki manung chanba Kanglatongbi ki area dani Kanglatongbi ki area sida ngasi asi mapung ana naga taruki asumba wild Panghandab damakta sangsil lakpa koi khongjang gi manung channa haiba Kanglatongbi area sida maitai amadi nagagi masing yamlaba miyamna area sida khongjang changsin bani khongjang changsin ba sida security forces amadi khongjang loi singi marakta hojikse muknabagi thabak asi yamna kanna chathari haiba muknaba asina maram oikanda ngasigi khongjang asida khongjang loi tara hena sokre aduga state amadi central force animaki maigaida asokpa su yaure hatare asokpa sing hojik maigi community health center da hojik pukatuna laikat nari hojikse akoigi khongjang loi singi maikaidagi haiba akoigi Imphal Dimapur lambi gi akoigi main road asida tongan ba tayar sing puthokuna mai thabagi thabak sing chathara kanda koi lambi thingbagi thabak chathari si lambi thingakwa sina maram kanda miyam chathok chasinda yamna saungna khudong chadaba ke ama mayong nari mamangda haibadi koi khongjang lo sing amadi security force ki hujikse Kanglatongbi tongan ba lairak singda hujikse koi security force singi maikai dagi tear gas ka pakanda khongjang lo sing tan thokna ba hona ba aduga khongjang lo singi maikai dagi su security force tamna nung thomjelakpa nauri kapsalakpa asina singba tongan ba thabak se hujik yamna kanna chathari to kam sat lo tadi to pien ma ja no to ta di ate kam wa to ha pan nupa su nahan puti sing na hat bagi da yauraga jenim si mo ka leiri bani masini hojik Kanglatongbi area da leiriba irang phiba mai tai ma pungoina ngasigi irang asida security forces amadi khongjang loi singi maikei da hojik che asok apan ke ama yauna re asok pasing asi sekmai da leiba community health center da hojik se laing chatheri bani aduga hojik mapungoina koi Kanglatongbi area da ahen ba security mayam ma deploy tawbuga loina na laiba tongan ba update sing impact news ki makha ta ba news bulletin sing da Puduna laksage hojiki oina sekmai dagi miyamda pawdam jariba ai sai lang muchu